Kabang daw tayo pusong je media ro domki nai tinno jeng chini je news tunai missing tei jeng tinno monor jeng rom khahaji bo khorokta kharing mai ja no phungni borok sori hamiya ja ne jeng khanaka jeng chini je social media ni bising tinya noro tini jeng phunugui tongo norok thaima khana bo onek nukuni bokor kharap borok khani jeng khanaka onek hamini nukuni borok ninyo Tommy ke amake do phawo amake singkol borok umi tong hangkele jeng obonole jeng map khemiya Tommy ke mono je hapongni bising tipono mono kaisa ya pisena ni bagi ang koyo Tommy ke amahai borok media no kutugui tongnai mokorse mentality borok o mentality borok no jeng tam bagi ke jeng bono mentality hospital treatment khanya bagi te hospital go phono mator nai tam bagi ke treatment khai tam ke mini bokrok chrai phangtena jeng hamiani kanaga tai borni social media ni jeng no nu khatam ni ke bongni ni borok no jeng call khai hauka tam bagi ke bo social media nu mani yagulo phono bo khwai ni inchau khwai tulasi gor inchau mini mung khangke mung saimangkha pepe hinai mini paro je dagung pepe hinai jeng mung saimangkha amake social media o amake jengno dom girnai ba phone tei kok sawai dom girnai amai bormole se bokor hamtai hinai jeng khnaka amni ke jeng amai borok no jeng amai tipra hasteo amahai chini taku khoroksa thui tongo chini tiprasa khoroksa amake thui tongo ni yagul kono bo angno butharnai rok ni gosi tongo kenubar bokor hameni bagi amake sahoka kenubar mono jeng crime line bising ti jeng mono thanao ba je medical hospital treatment tei pagal hospital go phono jeng mono treatment marnai tamni ke amai social media onek borok ano call khai amai kenom kwbangma borok no bo amake saharu tai domkiru hinai jeng khanaka haji bokor hamtai borok pepe hinai bung amakele chini tiprasa rani kuchu kasinai da nang kana comment bising ti sahari amakele chini tiprasa kuchu kasinai kenbar je tinjana borok je chini manai buthar tongnai oborno kenbar phege meno kaisa khoroksa bite manjakha kon amsai haji kenbar bo khartanga min kumi no tongmani yaglo no min kumu song logirui no khari rogaji ge khapang dawdai busong amakele jeng tiprasa roni kujugno mung je bukungno jeng kuju kai mangala haji tawni bagi jeng tiprasa ni himangno jeng muk thangma khlanya haji chini takuk David Murasing bo Delhi hasteo pedal yatra khai him tongmani abo tiprasa ni khoroksa kungchuk jonai ko khaji kenbar kwbangma borok saomono comment hamya khai tamni ke bo khoroksa bwsangni electiono bachanani bagi amai samani bachanai seat mangkha hai mangkha nei sanai rokno takuk song kisan rok bo bujidi khoroksa tiprasa ngei kuno dina tiprasa ni bagi amai ke khaigala khaji norok khaimeke khaimiya logirime ke logirimeya kenebar amai comment sida rok ta khaji tamke khoroksa tiprasa ni comment sida khaike onyo bosongni borok naharei moniyo haji amai rok comment rok khaimani bilai chaya tamne ke tiprasa ngai jeng tiprasa ni mungno kujukaran bagi jeng jini takuk David Murasing thangai tongo pedal yatra haji jini takuk thimani bo jeng bo kha dukhonao jini khoroksa meredondo tiprasa ni meredondo amake langma chomani bilai kosto nanga jeng bo tai lukuro ba kosto nanga ke amake no choya sanai tongdi chini thinang jatini oko channel haji jotono hambai khulumbai ke jotono Bipuranjit nungmiya puro sabno kutuk Nadia no. ha Nadia. media rok no tam hunai putuk Baru itu nih. ha Baru itu nih. mother suit nei nung mother suit tamo saida mankha ge nung saisi mai ga tangai buino haini mother suit hingga sa Juga aku beli ya bapak. ha Bapak. nona map khair snai
nini sabo tongsonogo nin ama masano Dalam ha. nin dara nono sabo mobile pai rekhasa Abaho. nin ama song bahage pai rekhasa nin ama mobile Luna ho. lun na haroi geneng nin ama nono mobile lun na hane pai ha nin phun phunung nai do yang phunuk pai ke yang tubri Emang pai deh ini bi timang mas ni ke tamu orang ma lun har pai mari ka अब कनिन मोबाइल त ना हाँ तम मोबाइल लंग साइड मान Ini. रियलमी दो फुनु गरे अब मोबाइल नि दाम बसो Kalau itu. 7,000 नों बुइनो कुतुक खांके बुइनो न रुतुक नाय रखनि नों साइड मान Maya. साइमान या yang ना हादि कैमरा ना सि कक सादे नों तामनि बागे हेके कुतुक सागला Saya kudu ya. नों पूजा बाइचो त चले चलिया गनों बागे पूजा बाइचो लेवन सासा मिया के Bunyi kopi. हा Bunyi kopi. साबनि कक Jangan dah nih kopi. हा Dah nih kopi. साबनि दल साब Sapai ma mia papai barang ta pai Ayo. निन दल साब Tunggu. sabo Tunggu. lenta ga nahari sengai sapai hangkai Ayo. la khiri khai sai mana ta